Yendera kututali ensengima muge bubuge. Tiga tu manyi bikone bikore kane ensengima. Amangana yaro na yo kuobo ya. Bikone sasa tibura mache. Ayaro na yense. Amangana yaro na yo kuobo ya. Okay. Asa mangana yense ebono igonta kitengo ike chinsemo cha Buganda muinoga. Asa Yoweri Museveni yagotoka. Chinsemo cha Buganda muinoga igo mwacho motegereri asa Yoweri Museveni yagotoka igona atakango ike sakuru kwanga igebere. Ndakitengo teyo mangana lega igabwanche mbwanja otebene kamane otebene bulimo. Chingaki chiombe chigenderete kobyara abakungu bagenderete koibura. Ingaki abakungu bagenderete koibura chiombe chigenderete kobyara mwanjo mwategereri bwanche otebene kamaino otebene bulimo ndagete kumanya mangana lega omusubati yo mokuru ensemo ya igebere mwanjo mwategereri Buganda musubati wate miaka 62 iganyo metwe kale sana kurwanyo mu miaka yarire 30 tanda konyora mwana nonyino yomo yebona kurwanyo mu emiaka yarire rengo igwete 30 tanda konyora mwana nonyino yomo lakini bone go musubati yuga bwate miaka 62 igoni ganyo metu baru kabwate miaka nge 30 siga awanyo metu kabwate miaka nge 32 ono lende kene kya mangana kurudi tanya kunyora mwana bakasai lakini ndende ngumanya mangana alega wanje mbwanja otebene kamaino otebene bulimo cinga kya basubate bagenderete kuibura chiombe chigenderete kobyara musubati uyo bwate miaka 62 kuna nsemo yegebere Buganda ndagetengo tebinga litukulia mwisonde igaibolete abana bane limo maga yayo ko murito abana ibulete batatu na baisya oyo mone gesagana wanje mutegereri akanyaruka akamo wanje mutegereri nuguta mangana ibul yani ngaki igibulete abana bane limo batatu na bamura akamuna gasagana elete gesagana ni ria masakani asinge njonge gesagana umanyite no nyaruko tararuka Igona mubasa kumbwata bobe elite gesakane elite ile moisia ile litaria bantu bataragenda maguta mutu mubasa kumbwata bobe ke ono mwacho mutegereri umusubati ubwete miaka 62 kuno nsemo ya igebere ebono Buganda magaya kunyomwa for 30 years tanda kunyora mwana taitengo tebinga mwiso ni ganyorta abana bane abana bane batatu na baisia oyo mone gesakane mangana yoko buya sana lakini ntobeza ko bwa mona singe njonga baada ya namangana yenso mwajo mutegereri ebono abayiga ntubwene tikoba igotubwene takoko kangaki musubati onere bono kunyorosa kireiru sana anyway tari mangana tokuro seme yonta ketendara wikisa mangana ande naide gaiga omusacho yomo oyo linete gali yomuliro ya standard gauge railway mali Mombasa riruguru kende kya mangana ngiringa igatukute tukuru ase gali yomuliro na singe njoba atebetenga nigasare gitomoto musacho ubwate miaka 74 kuri kupita soni mwangi karatu kutukuru gali magatebu kana kuchalia jo sare gitomo tuga utaketoko ngago to tayema ngana tayo taketoko turwaniga gali ma wanjo mutekeli musacho ikonya kunya kuri gwale munta yo manyita sajida kagenda guchi egoti aje gatoka segete musituime ego byaje gatoka ngana para wanjo mutekeli mangana mayana alibuna omusacho upita soni mwangi na achite gotoka chinsemo chiri cha buruburu phase 1 no achite gotoka Kurua sike tange kyo murroge karega ale sa tukute tukuru SGR kabisa paka gache gotoka sa kuri kuburuburu phase 1 estate musacho imbi yari kabisa mo yaro mwancho mutegereri familia ya enekiri ebono ina mangana yense asa mangana yense takitendara kumenya mangana dalega ebono omo subati yomo uina ndoro mubunge ensemo ya Njoro okuru kwa Charity Kadhambi Chebukonyi Charity Kadhambi Chebukonyi mwancho mutegereri igale omubunge ensemo ya Njoro igonta ketengo tebingu musubati oyo igaimogete chingaki arekorwa chibasi uchesi sukuru chirega iga isato iga dressed in a full school uniform abegete uniform yesukuru kabisa secondary yani nga secondary yo arekogenda linde kurukubwa tokobo konji wechi pasi chiko chyo abegete uniform ya bana abasikoli bakobeka linde jiri bakobeka kabisa yo chega iga na bara mdu mwanafunzi mwanjo mategereri ndochenga omiru musubati yonjera tokumanya gositari mwanafunzi asenge njonga na bakororokana nali muisekeri nene kabisa mweta maisekana rora agiri tokunyorekana ste park bench asigaria ebono maiseka manene okubwanga na maiseka manene kabisa korange myaka echite kumetera agenda na abana bake balite chiyogati
Ona banta bange bagenderete kukwandire ngane bago tebangu musubati uyo ebono igadu rest buno munyeruka kabisa uko bwanga tanyu omiri. Andu bande bachakire wasaini box yaje ebono musubati chari dikadambi chebukunyi. Bachakire komoega. Ane gedada akabata bange batebire ngane chi uniform chiri chagerete abasaja mwatindirega. Muka ogena mubekire uniform. Tigatie mangana genderete kukwona rusaro monje motekereri igando cha samangana jense. Aigo batebire nga omusubati yo charity tari omusubati mutangani kubeke uniform kirau chikokora chilonji cha seskuru kole nonye mukaye omo deputy president William Ruto musubati mama Rachel Ruto nere chinga kyako genda kubwato ko bokonyi uchiase chisukuru igo konyora begete school uniform ebono bakachisugu bake bikuru tubya pata igo bono tari chinga kyako gara basacha bagutindia sana Ona geto kya gara banda bange bachakire ko tebanga basacha bono mwanjita bano besukuru ingi kya gara lindi mwaga okera sana kero musubati ya begete school uniform kabisa aleza kona ligari. Anyway, negatia mangana genderete kwa ndusano mwancho motegereri ase amangana yega jense, okay? Tokotikara sa mangana jense tuike nsemo ya bondo. Omusubati musache yomo nsemo ya bondo igo anyuometo musubati. Kira anyuomo musubati omusubati yumo mwancho motegereri kene kia mangana agakwa. Akamutikira kamwana akamo. Kira mutikira kamwana akamo musubati musache onero korambu jana artiga anyuomere ndo musubati acha kulinda kamwana aka. Akanyuomo musubati acha kulinda kamwana aka. Kira anyuomo musubati acha kulinda kamwana aka. Igai mugete umwancho mutegereri agaita kamwana kali akangenta akabeke briefcase ime agasie kaneke buli mwana gataka okorra mukaye bitina oyanyu ometerende oyo kabiri musubati urinda kanya gupaki bintanganya riagenderete kupaki bintaga paki akapaki akakora akabwata bake briefcase risiki neke buli akabuguri akairende ko musaje punishment musubati jete wigasobo akanyora no mubera bwate bu mwana okwete mwancho mutegereri mungana yoko buya sana umusaji yokorete kuri kyo kogena sitanga Jaco Molo bwate myaka 25 omutito mwana oje bwate myaka 10 mwanjo motekereri nakumubeke briefcase ime mukaya kabuguri akatamana briefcase uchisoba kanyoro mu birabuguritie kana kya mangano naliwe ani yako kerete semo ya bondo na mangana yense mubiza kobwa semo ya bondo Nyangoma sub location mwanjo motekereri semo ya Sakwa location bondo sub county aniga kolekana mwanjo motegeli wiki yaita ili tuko lia Thursday botuko mangana yokobo ya sana mangana yokobo ya sana abuno ense yato ikiri mwanjo motegeli to kuro semejo ya bondo abun Kenya so musacho yo maimu getata akaito mwana yo moisia ebono bwate myaka 10 akamubeke briefcase ime ya mukayo kabere akorera mukayo bitene mukayo kumukare briefcase ko na bakasobe gutuka no mu birori ime tagetengo iki ensemo ya Nigeria imi ya Nigeria mwanjo motegereri tagetengo tebinga umupasto yomo igaite twe akarusi gucyanga cyonse gategerege tirianda cibijando cegane cyokobo ye nara kunyara ukibeka Facebook nasinge njonga igaibete mburi ya bande akayeita mburi etajiri eti yaya ngakanya gokorera ebintu biri bakara gukora abu Nigeria bagotanga n'ikiricho akanya gokorera ebintu gitiga burinde ebintu gitabu gokorera ebintu gitabu ingibunambo ganga iga mwancho mutegereri omusacho yo okorandia se kanisa yeme korkwanga obubara kizemo cha Easy Local Government Nigeria iga abantu bamwe mbolete mbaya sana bakamutika akwe nasinge njonga rende ingiye kogera pastor bono kwibembole okuchi wite mbuli yabande ngote tokora chiricho sawa tali bobe mbuya kwibete mbuli lakini bono inki okora chiricho inki kwesona ni namangana y'ubuganga na haino mu pastor mwanjo mutegereri pastor niga twibinda kegachira aigando tinigari getiria ndaro lete kabisa chimboto cyarurire keneke mangana gento bakumuburiya nga ingirinde gekogera pastor kore pastor okurandia abantu mu nguru na negi bono okora ibintu bitayo anyway tali mangana namangana yokobuye sana namangana yense kuro chinsemo chiria cha Nigeria mwancho motegereri to kuro semo ya Nigeria ndagetengo ikisemo cha Kenya Bungoma chisemo cha Kenya Bungoma ndagetumbrane no musacho yomo kuro semo ya Bungoma Pondeni Chebukuyut ebono Mount Elgon constituency traro musacho yolega ganiga itetengi nakoro kiraita nginakoro akabwata karusi nginakoro cyanga cyonse agasibi mu birori oje karasi by'umubiri kabisa koranga na manyinga ngina kurabwa to mutu amwagetege nto mutu manyinga akaruka kamusiba ko mutu akamusibuya kamuretera cyanga kingi yakamubekera kiramubekera cyanga kingi yakora akangya wakiri ukabisa aho kuraho tebanga ngina kurokure mwanjo mutegereri ngina ko babo kule bantu bago chigocha bakonyora umusubati uno arega bakwete kene kyamangana amacho arete gete kucyabuka nyori nokere gaiga uramari mwakare
mwancho mutegelia kene kia mangano musacho yo ebono naliwe musacho yo naliwe bantu bagotebanga nyuma ataraitwa use nyuma atarakumirwa nikigambiro arali ngori kuburongo sobongo bwa emburonge bole amanya ko nyako tekeriwe gitambuko kene kyonse mwancho mutegere yani nga agaitangi nakoro agakora kamurusi cyanga kiri cyonse pya begete yokora usi cyabeta manyinga bosa agasibi mu biroye akamanya kumumbekera cyanga kingiya bona abantu bagotebanga okoranga nigamu itete akamurusi amanyingo mutu wese nginjo mutu nigotogete ko bacokete manyinga akamenya kumusiarukira cyanga cya icyonsi mu biro mugima akamurusi cyanga akamusibi mu biro kabisa mwancho mutegereri akamumbekera cyanga kingiya kamwaka na ina magutaka ngya wakeliogi ngara yoko buje sana ege nto yako ro musacho yako rete yako rekyo nkira manyikana we kabono iga mwancho mutegereri Tokuru nseme yu mwancho mutegereri ntageteto ikensemo ya Kongo ensemo ya Kongo ntagetengo tebinga abamenyi bensemo ya Kongo ababyali bensemo ya Kongo igo bakumetie na senge nchonga moisonde lirego lya onchoka likabali baliri yani ngamale crowd sirinde maraga onchoka kabisa akabama baliri arafu wona embeo ya oxygen umaita oxygen terego tioka yes wono mwancho mutegereri embeye yoko yane kanyago retali musuli ngake into kya gerete bakanya okurubutuki bakanyoranga tali imbeo ya jakiri gutioka kuri nembe ngao nero yesona niria sembe gati yani nga etaipu ngao ya embeo nero yesona niria gati ebono asembeo ya oxygen ingi abantu bako ya no mwancho mutegereri bono kirabaji ta okurubutuki banyorete nga egetuno yakamo yokurukwa Nyiragongo kigotoke nsemo ya DRC Congo igo yategete kigakore gentoko tebanga volcanic eruption bantu bakorete geography mbanda stand ya manganaya wono mwancho mutegereri lyokiriri gasoka kuchiguru kabisa lyokiriri gasoka so nene kabisa so bonge likagenda likamanya krogi guruga ali ligaichora mbe yuru kabisa mwancho mutegereri ekintu kiriri tebaka maraga oncho kakaba mabaliri mwancho mutegereri timaiti gosembura yale gotuga bwensemo ya DRC Congo abantu kunyubale ngamaje ekinekiriri tabantu bakatama kurwensemo ya DRC Congo mwancho mutegereri abange bakatamira Rwanda lakini bono lende ntagetengo tebinge volcanic eruption ya chakire kokea abantu bachakire kwira no pole pole chini ya maji abantu bagenderete kwira nenseme hiyo manyanga mwancho mutegereri tani ndentanga ni egetunu ikyanyare gwateka na negyategetenga kiti ya maga kaiga abantu abange bagakwa abantu amenyete angene egetunu ekyo kya Nyiragongo nakirire tu mwancho mutegereri abantu bagatama bakataya bono nyensi ya onjokire nduchegega amara onjokira abeira amabaliri kene kia mangana bono tuakule amara onjokira abeire orange bono iga tuakuru mwancho mutegereri bantu bakatama kuru nsemo ya Kongo bakatamire ense ya Rwanda ona abantu bangere kure na chini ya machi pole pole na singi nchunga igetunwa kiria na ande bono ya tigire kolipoka anyway tari mangana bikone sasa tibura mache ayaro na yense amangana yaro na yo kuobo yia